Paar aastat tagasi ma olin vahetusüliõpilane Lääne-Virginias Ameerikas ja ma olin ka võib-olla natuke nagu tulnukas seal. Ja oli samasugune november nagu praegu, ameeriklased valmistusid Halloweeni peoks. Ja mina läksin ka esimest korda elus Halloweeni peole. Ma tegin ennast tõsiseks nõiaks, ajasin juuksed sassi, panin omale mänguhiired pähe ja tegin sellise nõiakrimmi ja nii edasi, siis läksin peole. Ja mida ma seal nägin, olid Ameerika tüdrukud, kes ei olnud nõiad. Nemad olid politseinikud, nunnad, punamütsikesed, mis iganes, aga nad ei olnud nõiad ja nad olid poolalasti. Nad kantsid kõik need riided, mis neil olid, ükskõik kas neil olid politseinikud või mis iganes, nende dekolteed olid nabani ja seelikute asemel olid praktiliselt vööd. Ja ma olin nagu hästi üllatunud, et kas niimoodi Halloweeni tähistataksegi. Ja samas ma märkasin, et poisid nende kõrval olid kas tavalistes riietes või olid Ameerika poliitikute maskidega või käsnakalled või midagi sellist, aga nad ei olnud niimoodi paljastatud. Ja siis ma hakkasin mõtlema, et miks see on niimoodi, et kultuuris on okei, et üks sugupool käib niimoodi paljastatult näiteks Halloweeni peol, näiteks meil võiksid kadrisandid nii käia. Et ja siis ja samas nagu teine pool siis ei pea seda tegema. Siin oli mul üks pilt ka sellest. Ja siis mul tuli meelde igasugu Ameerika näiteks muusikavideod, räpivideod, et kuidas naised seal võngutavad puusi ja püüavad meeste tähelepanu leida ja mehed praktiliselt ei tee midagi, et lösutavad diivanis ja mängivad mingit täringu mängu vist ja siis lihtsalt valivad naiste vahel. Siis ma tulin Eestisse tagasi ja mõtlesin, et ega meil eriti nagu asjad teistmoodi ei ole, et võib-olla natuke teistes kontekstises, aga naised tahavad ikkagi, on valmis riideid heitma selleks, et saada näiteks mingisuguse portaali kalendri tüdrukuks või mingisuguse kollase ajakirja esikaanele. Ja mehed on nii, nagu nad on. Ja siis ma hakkasin tähele panema seda, et kuidas nii mina kui minu sõbrannad hästi sageli nagu räägivad ise endast, oma välimusest, oma kehast negatiivselt. Siis ma hakkasin mõtlema, et miks see taaskord nii on. Me võime öelda küll seda, et aga naised ongi nii sündinud, et meile ongi välimus tähtis ja nii edasi. Aga tegelikult see tuleb hästi palju sellest kultuurist, kus me oleme üles kasvanud ja sellest inforuumist, mida me igapäev tarbime. Ja üks selle inforuumi osa on reklaamid. Reklaamid on selles mõttes hästi lihtsad, et reklaamid ju müüvad meile just seda, mida me kõik tahame väärtustada, kuhu me tahame jõuda, mille me tahame välja näha. Ja neil on hästi sellised lihtsad sõnumid see juures, et mida kiiresti nagu püüda. Ja vaatame korraks seda, et kuidas siis reklaamid naisi ja mehi kujutavad ja neid naiste ja meeste ideaale. Et siin on mul mõned reklaamid välja võetud, kus on erinevaid tooteid müüakse, et brändid on erinevad ja nii edasi. Aga mida me võime kohe näha on see, et fookuses on naise nägu ja siis naine katsub õrnalt ennast. Et kui ta sõrmedega ei katsu ennast, siis ta katsub veel õrnalt lille õiekesega. Ja reklaami uurijad on seda tegelikult hästi juba aastakümneid tagasi pannud Ameerikas tähele, et naised reklaamides niimoodi katsuvad ennast. Ükskõik kas näost või siis dekoltee või jalad või mida iganes. Aga nad ei tee seda niimoodi juhuslikult, vaid nad teevad seda hästi õrnalt, niimoodi just sõrmeotsega või lillekesega või... Ja mida see tegelikult nagu naiste kohta laiemalt ütleb, ongi see, et me oleme nii haprad, nii õrnad, et kohe kui meid väheke kõvemini katsutakse, kui me ise ka katsume, siis me läheme katki nagu portselan nukud. Ja mis reklaamides veel naiste kohta näidatakse on see, et kui me ise ei ole nagu need õrnad portselan nukud, siis me oleme sellised väikesed tüdrukud, kes võiks olla veel sellises nukkudega mängimise eas. Et siin on kaks reklaami, kus
on täiskasvanud naised, aga neid kujutatakse nii, nagu nad oleksid mõned plikatirtsud. Et see üks tüdruk siin või naine püüab siin liblikaid ja noh, teine hakkab abielluma, peaks nagu olema selline juba tõsise seas tehtud otsus, aga tema kiigub nagu väike tüdruk. Ja siis naisi kujutatakse reklaamides veel, noh, nad niimoodi lollitavad seal reklaamides või nad võivad käituda nii nagu väikesed lapsed. Et siin on üks reklaam, kus siis naine on hüppanud ostukärusse, et sõita shoppama. See on muide üks vähestest nendest reklaamidest, kus ma üldse olen näinud, et nais kujutatakse autoroolis. Sellepärast, et noh, teate küll, mis juhtub siis, kui naine on autoroolis. Ja see teine pilt on pärit siit samast Rocalmare keskusest, et üks naine lollitab siin banaaniga. Ja kui naisi kujutate selliste väikeste tüdrukutena, siis on nad nagu need räpivideote naised ja Ameerika naised ja kollaste ajakirjade kante naised, sellised praktiselt alasti. Ja nad katsuvad ennast samamoodi, nagu enne nad katsusid oma nägu, siin nad katsuvad siis neid oma keha osi. Kui veel naiste nägudest rääkida, siis need näoilmed ei ole kunagi enesekindlad. Noh, võib-olla vahel on, aga väga harva. Et naised võivad vaadata kaugusesse niimoodi unistavalt, unelevalt, siis nad võivad olla mingisuguse ekstaasis, noh, anduda kellelegi midagi. Siis need klassikalised modellide näoilmed, need suud lahti, nagu siin all on üks pilt. Noh, ega tegelikult ei ole, sellist ilmet vaadates võiks arvata, et sellel inimesel ei ole kõik päris korras. Ja kui naised vaatavad siis ka kaamerasse, siis see pilk ei ole tõesti selline selge, see on mingi looritatud, need on kuskil omadega nagu ära täiesti. Nii, ja kui me vaatame mehi, siis mehed on kõike seda, mida naised ei ole. Nad seisavad kahe jalaga maa peal, kui te mäletate, siis tüdrukud hüppasid korvidesse ja lendlesid ja nii edasi. Mehed seisavad kahe jalaga maa peal, näiteks neil on käed taskus. Mida see selline keha hoiaks ja käed taskus tähendab, on, no, see on selline, ütleme, ülbe olek või. Et väga viisakas vist ei ole käsi taskus hoida, kui sa näiteks, ma ei tea, õpetajaga räägid või midagi sellist. Ja teine poos, mida sageli meeste kohta kasutatakse, on see, et nad siis ei saa niimoodi reklaamides. See on ka selline enesekindel või ka mingi kaitsepoos, aga igal juhul nad on valmis selleks, et mis nüüd kohe järgmisena nagu tuleb. Ja huvitav on see, et kui tütarlap või naisi kujutatakse sageli reklaamides nagu plikatirtse, siis poisse vahel hakatakse reklaamides kujutama juba väiksest peale nii nagu täiskasvanud mehed on. Et sellest poisist, ma ei tea, mis ta võib olla siin varases teismeeas, temast õhkub sellist enesekindlust tunduvalt rohkem kui täiskasvanud naistest reklaamides. Ja tema pilk on ka, vaatab otse selgelt meile silma, ei karda midagi. Ja kui vaadata täiskasvanud mehi, siis nad võivad samamoodi kaugusesse vaadata. Aga noh, nende pilk on selline fokuseeritud, nad on valmis selleks, mis seal kaugusest tuleb. Või nad vaatavad otse meile kaamerasse, noh, nad ei karda seda, kes neid vaatab. Siis nad võivad vabalt kortsutada kulme. Naistel tavaliselt, kui nad ka modellid nagu kortsutavad kulme, siis neil retusheeritakse või photoshopitakse need kortsud ära, need kulmud. Ja siin all see sinises pintsakus mees on ka pärit siit Rocalmare kaubanduskeskusest, et see on mu üks viimase lemmik leide, et ta vaatab meid niimoodi, et noh, mis tahad, on just pööranud meie poole oma pilgu, selline ülbe. Ja isegi siis, kui naine ja mees on ühes samas ühte samat toodet reklaamivad, siis neid kujutatakse väga erinevalt. Et siin on näha, et nad mõlemad nagu vajutavad mingit nupukest, me ei tea, mis nupp see on, mingi kompassi nupp, aga mees teeb seda ikka, et noh, see on ikka tõsine nupuvajutus, et pärast seda, kui see noh, nupp on vajutatud, et siis mis iganes terve maailma saatus võib sellest nagu sõltuda.
Aga noh, naine teeb seda niimoodi rõõmsalt korra, vajutab seda nuppu, et mingi kloun hüppab äkki kuskilt välja või midagi sellist pärast seda. Ja samamoodi, et kui näiteks kuulsusi, kes on üks on mees ja teine on naine, kujutatakse, siis see on ühest samast ajakirjast võetud kaks erinevat reklaami. Et kui me vaatame Brad Pitti siin pildi peal, siis tal on näkku jäetud kõik alles, kõik need jooned, mida me kutsume kortsudeks halvustavalt. Ja kõrval Jennifer Lopezil ei ole mitte midagi näos. Et noh, nii siledad nahka ei ole imikul ka, nagu on siin Jenniferil. Ta pole isegi poore näos. Et mida see näitab, on jälle see, et mehed võivad nagu kortsudega olla, see nagu lisab neile sellist väärikust elus, aga naised peavad alati jääma selliseks emotsioonituks, mingi ühesõnaga kortsutuks. Nad ei tohi vananeda. Ja siis, kui mehed ja naised lastakse reklaamides kokku, siis sageli neid, siis sageli kujutatakse neid sellises kirglikus seinis. Ja mida siin on ka reklaamiuurijad tähele pannud, on see, et mehed on alati suuremad reklaamis. Selles mõttes, et nad ongi alati pikemad reklaamides. Isegi kui see modell, see naismodell võib olla nagu reaalsuses pikem, siis ta nagu pannakse kuidagi nende alla poole, et ta oleks väiksem, hõblukesem sellest mehest. Ja sellist vastandamist, et tugev mees, võimukas mees, õrnuke naine, natuke veel nagu tütarlapseas, seda kasutatakse hästi palju. Et see ei ole ainult mingi reklaamide teema. Mõni nädal tagasi kõndisime paari oma sõbraga ühest ajale putkast mööda ja siis seal oli selline artikli reklaam siis. Et mehe raha seisu näed naise pepu suurusest. Mida see jälle taaskord õpetab meile, on see, et mehe jaoks on oluline see, milline on ta raha seis. Ja noh, mees peab raudselt teenima naisest perekonnas rohkem, kuigi see tundub nagu nii iganenud arusaam, aga seda endiselt niimoodi taas luuvakse ja korrutatakse meile. Ja naise väärtus, vahet ei ole palju ta teenib, peasi, et tal on kena keha ja ilus pepu. Et miks see asi kõik üldse oluline on, niimoodi vaadata neid reklaame? See on sellepärast nii, et meie tavapärane elu on ju hoopis nagu mitmekesisem. Et paljud mehed, keda reklaamidest tahetakse kujutada naistest suuremana, on tegelikult naistest lühemad. Paljud mehed on minust näiteks lühemad, mina olen pikem neist. Siis sellepärast, et naistel on peale selle pepu olemas ka ajud. Ja need ajud töötavad tegelikult täpselt sama hästi kui meestel. Ja naistel tulevad ka ajapikku kortsud, nii nagu meestel. Noh, Keter Jaani ka ju laulab sellest, et me kõik jääme vanaks. Et seda kõike nagu vaadates neid reklaame või need samasugused stereotüübid on filmides ja kirjanduses ja muusikavideodes ja nii edasi. Et kui me oskame neid läbi näha, siis meil on valida see, et kas me aksepteerime neid, ütleme, et okei, et me tahame ka olla sellised, või me teeme valiku, et me lihtsalt naerame need välja. Et me teame seda, et need ei ole kuskilt taevas kukkunud meile alla, vaid see on lihtsalt meie kultuuri tekitatud asi. Ja tänu sellele, kui me oskame seda läbi näha, siis me oleme sallivamad ise enda vastu, me oleme sallivamad oma sõprade vastu, ükskõik teiste inimeste vastu. Ja me oleme selles mõttes vabamad inimesed. Nii et ma ei taha öelda seda, et need ideaalid, mida reklaamides näiteks niimoodi esitletakse palju, et see on halb, et me ei tohi Jumala eest tahta välja näha nagu see Jennifer Lopez näiteks. Aga küsimus ongi selles, et kas me teeme oma elus neid teadlikult neid valikuid või siis lihtsalt läheme nagu vooluga kaasa. Aitäh!